Halo guys, balik lagi gue Mike dari channel Detik ID. Kali ini gue bakal sharing tentang pengalaman gue mengganti switch Otemu di keyboard Vortex VX7 ini dari yang blue ke Otemu red. Dan langsung aja simak videonya. Dan sebelum gue masuk ke videonya, gue bakal ceritain dulu kalau konsep video ini sebenarnya lebih ke buat kalian yang pengen ngeganti switchnya Otemu. Apakah itu sulit atau enggak, tapi kalau kalian datang ke video ini kalau untuk cari rekomendasi keyboard, mungkin ini bukan video yang tepat. Karena untuk sampai saat ini ketika gue pengen cobain M71 Pro Vortex VX8 itu masih belum ada di pasaran. Gue langsung aja masuk ke kontennya. Switch yang gue beli ini adalah switch red dari Otemu, dan gue belinya itu di eGamerWorld. Gak salah gue satunya itu 1.800. Dan ya thank you buat eGamerWorld juga yang udah bantu lah hitungannya untuk konten ini. Nah selanjut gue bahas ke bagaimana gue ngecabut switchnya ini. Menurut gue mencabut switch itu rada gampang dan susah bagi yang pemula seperti gue. Nah, kalau kalian pengen cabut itu usahakan kalian cantolin di bagian switch pullernya itu pokoknya ada cantolan lah di bagian belakang itu. Nah, kalian langsung cabut dengan lurus ya. Ingat, cabut dengan lurus biar pinnya itu gak patah atau bengkok. So, itu menurut gua karena gua juga nonton dari YouTube dan ya gua sampaikan lagi ke sini. Nah, selanjutnya apakah ada kesusahan ketika gue cabut dari Vortex VX7 ini? Menurut gue ada satu hal yang mengganjal di Vortex VX7 ini. Karena kalian bisa lihat isi itu ada satu bulatan di tengah-tengah di bagian I atau U itu. Jadi situ gue nggak bisa cabut switchnya karena dihalang sama ada bentolan. Ya itu sebenarnya mau dipasang baut tapi gak ada bautnya. Jadi gue bingung gimana cara gue pasangin switchnya. Jadi otomatis ya kalian bisa lihat belang ya. Ya sedikit mengesalkan lah ya. Jadi itu bisa jadi poin buat kalian kalau kalian mau beli keyboard dari Vortex VX7 ini. Tapi gue nggak tahu karena Vortex baru aja ngerilis VX7 Pro dan ya kayaknya sih udah ludes lagi tuh. Karena seri-seri Vortex ini harganya cukup terjangkau dan ya di pasaran sangatlah diincar-incar sama orang-orang. Selanjutnya gue pengen bahas apakah switch Otemu itu lebih nyaman ketimbang switch yang Gateron. Biasanya kalau orang-orang yang udah pengen ganti switch itu ngerasa switch Gateron tuh lebih enak dan lebih gimana gitu ya kan. Nah itu balik lagi ke preferensi kalian masing-masing. Kalau Otemu itu actuation force-nya itu di sekitar 50, dan kalau di Gateron memang dia itu hampir mirip ke CDMX, jadi di angka 35 atau 40 gak salah gue, 40 deh. Jadi itu terkesan lebih ringan dan gua rasa di sini udah ada perbedaannya. Dan kalau untuk suaranya kalian bisa dengar seperti ini. Dan buat ini gue beli di tahun lalu, jadi kalau kalian cari sekarang mungkin harganya bisa naik kalau kalian belinya bukan resmi di Vortex-nya langsung. Tapi kalau gue waktu itu belinya di Vortex langsung di tahun 2020 lalu, jadi harga yang gue beli itu di angka 400 ribuan. Link pembelian untuk switch-nya itu ada di bawah. Dan kalau kalian tanya tokonya recommended atau enggak, menurut gue ini cakep banget tokonya. Thank you, dan thank you juga untuk eGamerWorld. Segitu dulu review gue kali ini. Gue Mike cabut undur diri. Bye-bye.